Täna keskpäeval Paldiski maantee puitmajas tekkinud tulekahju levis erakordselt kiiresti, muutes ühe korteri täielikult söestunud ahervareks. Tuli sai alguse siis teise korruse korterist number 8. Seal oli korteri tulekahju, tule levikuga siis trepikotta ja pööningule. Ja hoones siis evakueeriti 5 inimest. Teiselt korruselt siis oli evakuatsioon võimatu trepikoja kaudu ja ta toodi siis alla tõmberedeli kaudu. Mis tulekahju põhjustas, ei ole veel teada, kuid kindel on, et kõik elanikud peavad ajutiselt välja kolima. Meile hetkel on teada annud 4 pere, kes vajavad kiiresti ajutist elamispaika. Ja me oleme neile selle leidnud ja praegu esimesed kannatanud me viime ise ära ja teised, kas on päeval praegu oma tuttavate juures ja siis tulevad ajutisse elamispaika õhtuks. Tulelevik oli nii kiire, et päästa ei õnnestunud ülemise korruse korterist midagi. Vanades majades on see asi lihtsalt kiirem. Et siin pole nii palju tuleotsupaigaldisi ja ei oskagi öelda, kas tal oli töökorras suitsuandurus. Siin korteri omanikud ütlesid, et õnnetust võib-olla ka hüüdis tulles, et võib-olla siin oli ka koridoris väga palju asju jätud maha, et mida räägivad meie päästetöötajad meile tegelikult ju kogu aeg, et inimesed vaadaked ja koridorides ei oleks asju. Aasta on alanud päästetele kahjuks väga töiselt ja ohvritega. Üle Eesti on tulekahjudes hukkunud esimese 2 nädalaga 3 inimest. Tallinnas on olnud väljakutseid juba ligi 20. Peamised tuleõnnetuste põhjused on elektrisüsteemide rikked, toidu kõrbemine ja hooldamata küttesüsteemid.